the influence ya Matiang'i okoba nchende chama ya Jubilee ne ntoko nyara ukana nga nebwate mangana manena ase Gusii na ndekero agocha koba declared a presidential candidate na United Opposition nebe encherenko sana muntu ndi bwensi utari koba aligned nere nkebe keirolero kianye chai muntu ndi tayo utari ase Matiang'i because abantu abara ase Kasongo iko bateba ngane ndagira bakunye koragera ekiagera mbabwati policy egokonya umuntu Gusii gosinyari bari masaba iko bone gento kerong ngeringa tikabakame kero bagukama lakini ekerenga kiego cha gwika nabo bagotebunga umurangwa twabarokiri yokogendararia na itari nje nakwana tare sikaburi abananchi ekerongo kwana na barabo ekerongo mention Matiang'i no onyobosi bwanyirete obogo sasuka ekiagero metapa gusimba bwate egentekemo abantu bana chire tuororera korugusii abuna abana abamo nonye tokonya bateba ngana ababasi abana abanini abana omugusii no montoyo oyomo igo ase igendo ndatebengeringa influence ya Matiang'i of course nabe gochako nebwate influence ya Gusii na Nyamira